телеуынынадмӕ кӕсджытӕ, эфиры равдыст ӕмбалджынтӕ. Иу хатт ма. Нӕ зынаргъ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ, эфиры равдыст ӕмбалджынтӕ. Дӕумӕ нӕ дзурын, Дзерассӕ. Уӕ, Алинӕ, цы кӕныс? Дӕхицӕн дзӕбӕх райстай текст, мӕнон та кӕм и, хӕма? Мӕнӕ диссаг, райстон дын ӕй. Сфӕлмӕцыдтӕн ӕмӕ мӕ айрох иу гыццыл, Алинӕ. Ӕвӕццӕгӕн мӕ дыууӕмӕ эфиры кӕй нӕ уыдыстӕм, уый тыххӕй нӕ? Уӕдӕ. Иу гыццыл рыг дӕр рбадти. Ӕз дӕр ма уый кой кӕнын. Асӕрфдзынӕн. Дзерассӕ тынг ӕнкъард уыди мӕнӕн, мах эфиры кӕй нӕ уыдыстӕм, уый. Мӕнӕн дӕр. Тынг ӕхсызгон мын у, кӕрӕдзи кӕй уынӕм. О, цӕй ницы кӕны, махӕн сӕйрагдӕр у нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытимӕ ӕмӕ кӕрӕдзиимӕ кӕй фембӕлдыстӕм, уый. Уӕдӕ, Дзерассӕ, цытӕ дзурыс, нӕ зынаргъ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ канд кӕрӕдзи фендмӕ нӕ бӕллыдыстӕм, фӕлӕ уымӕй фылдӕр та бӕллыдыстӕм сымахӕн ногӕй дзурынмӕ ӕвдисын алы хабӕрттӕ ӕмӕ хъуыддӕгты тыххӕй. Иугӕр нӕ программӕ уалдзӕджы сног кодта, уӕд баныхас кӕнӕм, цӕмӕй абон мах дзурӕм ногдзинӕдты тыххӕй. Ӕмӕ райдайдзыстӕм ногдзинадӕй. Нӕ студийы ахӕм райдзаст бӕстыхайы нӕ фӕндтӕ дӕр ӕнцонӕй ӕххӕст кӕндзыстӕм. Уый цӕгӕйдӕр афтӕ у, цӕгӕйдӕр афтӕ у, Дзерассӕ, ногдзинӕдты тыххӕй абон мах дзурдзыстӕм. Дзерассӕ ногдзинӕдты тыххӕй загъта. Гъер куыд кӕнӕм? Ногдзинадӕй нӕм цы и нӕ республикӕйы зоныс? Цыдӕртӕ фехъуыстон, ӕмӕ сыл мах дӕр абон аныхас кӕндзыстӕм. Хауӕдӕм, хъазын худын хорз у, фӕлӕ ныр мах ӕрныхас кӕнӕм ахсджиаг хъуыддагыл. Ды уый зоныс, ӕмӕ ӕртынӕм апрелы Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры байгом уыдзӕн Евгений Вахтанговы хӕдзар-музей. Куыннӕ йӕ зонын, Алинӕ, ныртӕккӕ уыцы хабарыл ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр куы дзуры. Ӕз ма уый дӕр зонын, ӕмӕ ӕртӕсӕдӕ зындгонд актеры саккаг кӕндзысты нӕ республикӕмӕ. Иу ныхасӕй, ирыстойнӕгтӕн фадат уыдзӕн театралон аивады хъӕздыгдзинад хи цӕстӕй фенын. Уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Мах уал бакӕсӕм ӕрмӕгмӕ, стӕй зонгӕ кӕндзыстӕм нӕ уазджытимӕ. Ай у тынг рагон хӕдзар Вахтанговайы номыл. Бирӕ азтӕ йыл цӕуы ӕмӕ йӕ рацаразын иу хъуыддаг нӕу, фӕлӕ ма цӕй тыххӕй йӕ рагон хуыз скала, уый тыххӕй хъӕуы тынг лӕмбынӕг кӕсын. Мӕ мӕнӕ уд куыд рӕсугъд у, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый у тынг хорз хъуыддаг. Евгений Вахтанговайы номыл хӕдзар йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн ӕртынӕм апрелы. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, адӕмы цӕст ӕлвасдзӕн йӕ рагон ӕмӕ фидауцджын хуызӕй. Ӕнӕдызӕрдыгӕй, ацы объекты руаджы Байаты Чермены уынг ноджы тынгдӕр фӕивдӕр уыдзӕн ӕмӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй суыдзӕн дзӕуджыхъӕуккӕгты ӕмӕ уазджыты уарзондӕр бынӕттӕй иу. Специалисттӕ дзы ӕппӕт куыстытӕ дӕр кодтой рагон хуызистытӕм гӕсгӕ. Выполнила ряд работ. Ам бакуыстам сисыл, бӕстыхайы сӕрыл, стӕй уӕд рудзгуытыл, дуӕрттыл, сӕ гомгӕнӕнтыл, сӕ хӕцӕнтыл. Ӕппӕт ацы куыстытӕ бакодтой нӕ дӕсны аразджытӕ. Агуыридуры хсӕн та цалдӕр километры ауагътам рӕсугъд хӕххытӕ. Афтӕ дӕр уыд, ӕмӕ-иу кӕмдӕр къул райхалын бахъуыд, йӕ бынаты та рудзынг сӕвӕрын. Цыфӕнды ран дӕр рӕсугъд кӕнынц рагон хӕдзӕрттӕ ӕмӕ арӕзтӕдтӕ. Хӕххон хъӕуты фыдӕлтыккон дурӕй амад бӕстыхӕйттӕ, уӕдӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕ та аив кӕнынц нудӕсӕм ӕмӕ ссӕдзӕм ӕнусы цӕрӕнуӕттӕ ӕмӕ агъуыстытӕ. Хуыгаты Руслан ацы бӕстыхайӕн йӕ фыццаг хуыз бахъахъхъӕдта, бахаста йӕм нырыккон дизайны хӕйттӕ дӕр ӕмӕ хӕдзар бынтон йӕ хуыз скалдта. Ацы хӕдзар ис зӕгъӕн ӕмӕ уыд хӕлӕтдзаг ӕмӕ ӕнӕхицау. Мӕхи кӕдӕй хъуыды кӕнын, уӕдӕй мӕ фӕндыди ацы бӕстыхай балхӕнын. Тынг цыд мӕ зӕрдӕмӕ, ӕмӕ афтӕ рауад, ӕмӕ мӕ къухты бафтыд. Хъуыды кодтам, къулты ӕддаг цъар сисдзыстӕм ӕмӕ сӕ ногӕй байсӕрддзыстӕм. Фӕлӕ йӕ куы райхӕлдтам, уӕд нӕ бафӕндыд, куыд уыди, афтӕ йӕ ныууадзын. Тынг рӕсугъд разынд йе ддаг бакаст, ӕмӕ йӕм лӕмбынӕг базылдыстӕм, иу ныхасӕй, бафидауцджын ӕй кодтам. Бӕстыхайы цы уӕлдай дуртӕ рахаудис, уыдон дӕр дзӕгъӕл нӕ фесӕфтысты. Мӕнӕ дзы ныккӕнд сарӕзтой. Ам тагъд рӕстӕджы байгом уыдзӕнис дзаумӕтты дукани. Ацы хӕдзар у 1080 азы арӕзт. Суанг ма дзы Уӕрӕсейы зындгонд фыссӕг Николай Некрасов дӕр ӕхсӕвиуат кодта. Ис ма ноджы ӕндӕр рагон ногзылд бӕстыхӕйттӕ, ӕмӕ уыдон дӕр хӕссынц ивгъуыд заманты цымыдисаг хабӕрттӕ. Сӕрибардзинад проспекты ӕрӕджы байгом ног хӕрӕндон. Как нам рассказал. Нӕ кафейы хицауӕн йӕ фыдыфыды фыд Гугкаты Бытто йӕ рӕстӕджы афтыд Японимӕ. Иуцасдӕр уым ацард, стӕй уырдыгӕй абалц кодта Аляскӕмӕ сызгъӕрин агурӕг. Ирыстонмӕ бонджын адӕймагӕй сыздӕхт ӕмӕ уӕд Дзӕуджыхъӕуы сарӕзта ацы хӕдзар. Фӕлӕ йын революцийы рӕстӕг йӕ хӕдзар большевиктӕ байстой. Гугкаты байзӕддаг хӕдзарӕн йӕ раздӕр хуыз бахъахъхъӕнын йӕхицӕн нысан сӕвӕрдта. Фидӕнмӕ та хъуыды кӕны йӕ хӕрӕндоны япойнаг ӕмӕ ирон национ хӕринӕгтӕ кӕнын. Хорз хъуыддаг у зӕрондӕн ног цард раттын. Адӕймаг ахӕм бӕстыхӕйттӕм куы бахизы, уӕд цыдӕр хъармдзинад банкъары, йе уӕнгты ацӕуы ӕхсызгондзинад. Уыртаты Сӕрмӕт, Гаглойты Артур, Таутиаты Каринӕ, сӕрмагондӕй программӕ ӕмбалджынтӕн. Дзерассӕ Вахтангов скъола каст чи фӕци, уыдонӕй Ирыстоны дӕр бирӕтӕ ис. Йӕ ном ын рох кӕнын нӕ уадзынц. Цавӕр мадзӕлттӕ саразынц ӕрвылаз, уый сын сӕхи дӕр афӕрсӕм. Куыд Афӕрсӕм. Афӕрсӕм. Уӕдӕ. Базонгӕ уӕм семӕ. Базонгӕ уӕм, Алинӕ. Базонгӕ уӕм. Нӕ уазджытӕ та сты Цӕрикъаты Римӕ, Мелыккаты Замир ӕмӕ Баллаты Рита. Уӕ бон хорз. Хорз. Кӕй бон хорз. Бузныг, кӕй саккаг кодтат махмӕ. Тагъд рӕстӕджы сымахыл уыдзӕн бӕрӕгбон, афтӕ зӕгъӕн ис. Байгом уыдзӕн хӕдзар-музей. Вӕццӕгӕн ма сусӕггаг нӕ уыдзӕн, сымахӕн уый тынг ахсджиаг хабар кӕй у, нӕ? Махӕн ӕй хъӕбӕр устур ӕхцӕуӕндзийнадӕ, удта фиццаг анз нӕ кӕнӕн ечи бӕрӕгбонтӕ. Алли анз дӕр дууин ӕртиккӕгӕм октябри фӕууй Вахтангови скъола рартӕстбӕл бӕрӕгбон ӕма ӕрбамбурд ун. Фал нур ба нин ӕй никки ӕхцӕуӕндӕр, уомӕн ӕма байгом уодзӕй хӕдзарӕ, ма алкӕмӕн дӕр ӕй устур чинӕдзийнадӕ. Мах фӕцан Щукини номбӕл уӕлдӕр театралон училище, е ба ӕй Вахтанговский Вахтангови скъолабӕл ка цӕуй, уӕхӕн уӕлдӕр ахурадӕ. Щукини ном цӕмӕ хӕссуй ба Щукин адтӕй Вахтанговӕн ӕ хуӕздӕр ахурдзаутӕй еу. Ма херма сӕрмагондӕй цы мӕм кӕсы диссаг, мӕнӕ, зӕгъӕм, актертӕ иу скъолайы кӕй рацыдысты, нӕ Вахтангов скъола афтӕ зӕгъӕн ис, нӕ? Уой уӕ куыддӕр кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр кӕны. Мӕнӕ мах ӕмбалджынтӕ стӕм, мах Дзирасӕм ӕмбӕлттӕ стӕм. Сымахӕн ой цыдӕр тыхтӕ дӕтты, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ уарзондӕр цӕстӕй кӕсат. Афтӕ ӕмбалдзинады тыххӕй Куыннӕ нӕ кӕны ӕнгом. Мах мӕнӕ Ритӕимӕ иумӕ ахуыр кодтам, иу фӕлтӕр стӕм. Ӕмӕ куы ныццыдыстӕм Мӕскуымӕ, иу 1975 азы, ӕмӕ куы бахызтыстӕм театралон институт Щукины номыл, уӕд уый диссаг уыдис. Цӕстынгасӕй нӕм кастысты ахуыргӕнджытӕ уый. Уымӕн ӕмӕ ма мах рыййӕфтам Вахтанговы ахуырдзауты. Уый стыр диссаг у. Ӕз иу дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн ӕмӕ ӕртыккӕгӕм курсы ӕмӕ пед скъуыддзӕгтӕ куы райдтам ахуыргӕнджыты ӕххуысӕй, уӕд нын уыдис ахуыргӕнӕг Синельникова, Вахтангов ахуырдзау. Уый нӕм ахӕм диссаджы фӕлмӕн цӕстӕй касти, ахӕм рӕвдыд нӕ кодта, уый уыди диссаг. Репетицитӕ скодта Вахтанговы театры бирӕ хӕттыты, стӕй фылдӕр куы базонгӕ стӕм, ӕмӕ нын нӕ удыхъӕд куы бамбӕрста, мӕ мах та не мбӕрстам, цӕмӕн ӕм ахӕм фӕлмӕн цӕстӕй кӕсы, цӕмӕн афтӕ цардуарзонӕй нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Уый та уымӕн, ӕмӕ Вахтангов ахуырдзау уыдис, ӕмӕ мах Владикавказӕй, Дзӕуджыхъӕуӕй ӕмӕ бынтон ӕндӕр цӕстӕнгас, ӕмӕ нӕ йӕ фӕндыдис, цӕмӕй нын йӕ уды хъарм, йӕ фӕлмӕндзинад, йӕ рӕсугъддзинад цыдӕриддӕр зыдта, уыдон ын йӕ сусӕгдзинӕдтӕ аивады кӕй бацамыдтаид. Ӕмӕ нӕ уый фӕстӕ та репетици скодта йӕ хӕдзары. Йӕ хӕдзары. Иннӕ хатт дам-иу нӕхимӕ рбацӕут, адрис нын радта. Бацыдыстӕм Хъӕцмӕзты Лазарь, Сабанты Тамерлан, ӕз иу скъуыддзаджы архайдтам Горькийы враги. Ӕмӕ куы бацыдыстӕм ӕмӕ куы бахызтыстӕм, уӕд бахӕм диссаджы рӕсугъд тӕф. Адджын тӕф. Раст мах дӕр бауаиккам ныртӕккӕ. Афтӕ йӕ дзурыс. Мӕнӕ диссӕгтӕ цыдӕр зӕгъын ын сцӕттӕ кодта, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ наша рауайут ма мӕ зӕрдӕтӕ, рауайут ма мӕнӕ уын цай ӕмӕ уын мӕнӕ мӕхӕдӕг скодтон фӕткъуыджын. Ӕмӕ уал уӕхи хорз фенут, стӕй уӕд дарддӕр цӕудзӕнис, дарддӕр нӕ репетици ӕмӕ нын фылдӕр дзырдта Евгений Вахтанговы тыххӕй сусӕгдзинӕдтӕ куыд куыстой принцесса Турандотыл, иууылдӕр лӕмбынӕг нын радзырдта хабӕрттӕ. Мах дӕр тынг зӕрдиагӕй ме бамбӕрстам, куыд бирӕ у, цӕмӕн ыл афтӕ узӕлы. Фӕндыдис ӕй куыд Вахтангов сыл куыд узӕлдис, уӕлдайдӕр йӕ ахуыргӕнинӕгтыл. Цӕмӕй сымахӕн уый дарддӕр. Тынг, куыд ӕй зӕгъон, Вахтангов йӕ ахуыргӕнинӕгты, стӕй артистты тынг бирӕ уарзта. Йӕ домӕндзинад тынг бирӕ уыдис. Йӕхицӕй куыд домдта, йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй дӕр афтӕ домдта. Ӕмӕ стӕй сӕ уарзгӕ дӕр афтӕ кодта. Тыхджын сӕ уарзта йӕ уды хуызӕн. Ӕмӕ ӕвӕццӕн уыцы уарзондзинад Уымӕ дӕр фӕхӕццӕ ис нӕ ахуыргӕнӕгмӕ ӕмӕ йӕ фӕндыди махӕн дӕр дзы иу цъыкк балӕвар кӕна. Замир, ахӕм уарзон цӕстытӕй кӕсыс мӕ цӕгӕй дӕр цыма ныртӕккӕ зум мӕнӕ уыцы ран дӕн, афтӕ мӕм кӕсы. Фӕлӕ сымах театры кусут мӕ Рита, ды та радио. Уӕддӕр ма фӕнды Замирӕйы ныхӕстӕм чысыл бафтауын. Хиуи уыдис Щукины училищейы фӕткӕвӕрд. Вахтанговӕй ныууагъта иу бинонты хуызӕн. Студитӕ дӕр уымӕн уыдысты. Студи бинонтӕ, ома. Ӕмӕ кӕд феррызабон театры нӕ кусын, уӕддӕр кӕй ма ахуыр кодтон, уыдонимӕ иу бинонты хуызӕн абоны онг стӕм мӕ хотӕ, ме фсымӕртӕ. Цыдӕриддӕр хорздзинадӕй дӕр, ӕнӕуый дӕр цыдӕриддӕр вӕййы, хиом иууылдӕр иумӕ ӕмбырд вӕййӕм ӕмӕ кӕрӕдзийы фарсмӕ ӕрбалӕууӕм ӕнӕмӕнг. Мӕнӕ абон нӕ студийы куыд ӕрбамбырд стут, афтӕ. Мӕнӕ цыдӕр диссаджы чиныг, цӕмӕй фадат нын фӕуа ӕмӕ цы радзурат, цы рбахастат, уыдон хъуамӕ мах зонӕм. Атӕ ӕнцӕ киногутӕ Евгений Вахтангов был, цард был, театр был, ма ес алкӕмӕн дӕр. Ӕз ӕй ӕрбахастон, фал не нгъалдтон Замирӕ дӕр ке рбахӕссӕй. Цӕгӕй дӕр бинонтӕ. Ныхас нӕ бакодтам, фӕлӕ ныхас нӕ бакодтам. Мӕнӕ цы чиныг ис, уый у Вахтанговы скъолайы истори. Йӕ у фыццаг том, фӕлӕ дыккаг томы мӕнӕ мах студийы хуызистытӕ дӕр ис, цы спектакльтӕ сӕвӕрдтам ахуыргӕнгӕйӕ, уыдоны кой дӕр дзы ис. Ӕмӕ мын уымӕ гӕсгӕ зынаргъ у ацы чиныг. Дессаг ба ма е ма фиццагидӕр ку райгонӕй студитӕ ку райгонӕнцӕ национ театртӕн, вот фиццагидӕр ӕрхудтонцӕ Иристонӕй. Иристон первая национальная студия была для Иристонӕн. Ӕма си уоми фӕцӕнцӕ уӕхӕн дессаг актертӕ, кӕцитӕ ниууагътонцӕ хъӕбӕр, хъӕбӕр хуарз фӕд ирон театри. Ма сӕ ма мах уотӕ фӕндуй, цӕмӕй сӕ кӕстӕр фӕлтӕр дӕр зононцӕ. Фӕлтӕрӕй фӕлтӕрмӕ сӕ нӕмттӕ иронхгонд ма цӕуонцӕ. Иугуыр бинонты кой скодтат, куыд иу бинонты хуызӕн, дам, цардыстӕм, ӕмӕ мӕ фӕнды базонын, куыд сси уӕл уе мбалдзинад ныры онг афтӕ хӕссын, ахӕм ӕмгом стут, бӕрӕг уыл у, ныхас дӕр нӕ бакодтат ӕмӕ чингуытӕ дӕр ӕрбахастат, ӕмӕ мӕм тынг цымыдисаг кӕсы. Цымыдисаг у, уымӕн ӕмӕ скъола йӕхӕдӕг афтӕ амыдта, цӕмӕй кӕрӕдзийы уарзӕм, кӕрӕдзиуыл аудӕм, кӕмфӕнды ком, уӕддӕр кӕрӕдзи куыд базонӕм. Ер, куы зӕгъӕм, мӕнӕ Князев, уый махӕй иу курстыл дӕр ахуыр кодта, фӕлӕ нӕ тынг бахъуыды кодта. Маковецкий, ӕртӕккӕ тынг зындгонд артист, ӕмӕ уый дӕр афтӕ. Ӕмӕ ардӕм куы ссӕуынц Васьков, уӕд нӕ базонынц, мах дӕр сӕм цымдисӕй ӕрбацӕуӕм ӕмӕ нӕ хиуӕттӕ цымӕ иу бинонтӕ стӕм, афтӕ кӕрӕдзиуыл фӕцин кӕнӕм, афӕрсӕм, куыд у уӕ цард театры, сымахӕн куыд у уӕ цард, нӕ къамтӕ фӕисӕм, афтӕ зӕрдӕхӕларӕй дӕр та ныр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд ссӕудзысты, мӕнӕ ӕртынӕм апрелы ӕмӕ та сыл зӕрдӕйы баузӕлдзыстӕм. Уыимӕ алы фӕлтӕрӕн дӕр махӕн нӕхи. Чи ахуыр кодта немӕ, уыдон сты афтӕ зынаргъ. Римӕ бирӕ фӕстӕдӕр фӕцис махӕй каст, фӕлӕ Римӕйӕн дӕр абон цы уый дӕр ранымайы арӕх, йемӕ чи ахуыр кодта, уыцы хорз артистты. Ӕрӕджы спектакльмӕ бацыдтӕн ма Подкаминская Елена. Уый дӕр зындгонд. Ӕмӕ уый фӕстӕ кулисты фӕстӕ фӕстӕ бацыд ӕмӕ зӕгъын, Лена, вы меня помните, мадам? Рима, вы что, меня, что меня? Уый та ма цавӕр фарста? Ну, афтӕ фӕкӕсы адӕймагмӕ, цыма уыдон ӕндӕр ӕндӕртӕ сты. Ӕндӕр цард кӕнынц. Ӕндӕр цард ӕмӕ мах ферох кӕнынц. Фӕлӕ уый афтӕ нӕу. Социалон хызтӕ дӕр сты ӕххуыс, бирӕ ӕххуыс. Мӕнӕн, зӕгъӕм, мемӕ чи ахуыр кодта, афтӕ уыдонӕй тынг бирӕ социалон хызты сты мӕ къорды ӕмӕ арӕх кӕрӕдзийӕн истытӕ ныффыссӕм, уӕдӕ хуызистытӕ дӕр фенӕм. Ӕмӕ уый дӕр ахъаз у мӕмӕ гӕсгӕ хорз ахастдзинӕдтӕ дарынӕн. Иу дӕнцӕг ма, иу гыццыл дӕнцӕг. Мӕнӕ ӕрӕджы сӕрды кино истой, иуылдӕр ӕй зонынц, ӕвӕццӕгӕн, как я встретил твою маму, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ мӕнӕн дӕр дзы уыдис роль, ӕмӕ афтӕ рауадис мӕ дзы Щукины номыл институты уыдис Мария Щукина, зӕгъгӕ, сӕйраг ролы хъазыдис. Ӕмӕ куы базыдта, ӕз дӕр уыцы институт фӕдӕн, уый, уӕд мӕнӕ цыма йӕ хо уыдтӕн, ӕмӕ мын афтӕ бацин кодта. Мӕ алы уысм, алы гыццыл улӕфты рӕстӕг куы уыдис, уӕд мӕм ӕрбазгъордта ӕмӕ та-иу мӕ фарста, куыд у, куыд цӕрут, куыд у уым хабар, уӕ театры. Стӕй ма дзы ноджыдӕр ахуыр кодта, ахуыр кӕны, мӕнӕ ӕвӕццӕн ацы аз фӕуыдзӕнис сӕйраг роль хъазди, лӕппуйы ролы, хъыгаг мӕм йӕ роль йӕ ном ӕрбайрох ис, гуырдзиаг лӕппу. Гуырдзиаг лӕппу ӕмӕ тынг курдиатджын лӕппу. Ӕмӕ уый дӕр куы базыдта, мах Щукины номыл уым фестӕм, уый дӕр афтӕ мӕ разӕй дӕр нал цыдис. Алина, ма дома дӕр Вахтанговский скъола есть. Цӕмӕ уымӕ бадзӕлдзӕн. Университети куы райгонӕй аивӕдты факультет, уӕд фиццаг си адтӕй нивӕгӕнгутӕ, уой фӕсте ба Цӕрӕти Валерий райгон кодта актерти хайадӕ. Ма геоми сумах дӕр. Ма куй райгон кодта, удта фӕццудӕй Щукин не номбӕл училищемӕ, ма уордӕги райста программӕ Вахтанговская школа. Еумӕ гӕсгӕ ӕгасӕй дӕр Ӕз дӕр сымахмӕ хӕстӕгдӕр бабадон. Иу фарста ма уын дӕттын, уый тыххӕй мӕ рӕстӕг афтӕ къуындӕг у атӕхы, фӕлӕ мын тынг мӕ фӕнды бафӕрсын, Рима, ер алы аз дӕр скӕнут мадзал мысӕн мысӕн изӕр афтӕ зӕгъӕн ис, мысӕн бон, нӕ? Ӕмӕ куыд ӕй зонын, афтӕ хонут змӕлд Вахтанговцы, зӕгъгӕ, Вахтанговец. Рима, ды дзы куыд сӕйраг архайӕг дӕр, йӕ саразӕг дӕр. Ер ацы аз та, мӕнӕ ацы мадзалы та архайдзыстут сымах исты бацӕттӕ кодтат? Мах нӕхе бацӕттӕ кодтам, фал директор куд загъта Кирилл Крок, сӕ программӕ ӕй хъӕбӕр устур. Цуппар сахати. Ма си махӕн си ӕвӕдзи уйбӕрцӕ уйтхӕ ма мах программӕ дӕр адтӕй еу сахатти бӕрцӕ. Ма си енур си чираггӕлдзӕн охӕнбаси нӕййес. Енур Замири зӕрдӕ куд фӕхходун кӕндзӕнӕ, инней зӕрдӕ, уотемӕй ба берӕйӕн. Ма уотӕ бадзубанди кодтан ӕма игони фӕсте ба нин ратдзӕй уӕхӕн фадуат. О, ма си алкедӕр нӕмӕ абон уодзӕй мах фӕйнун дӕр. Уый ӕвӕццӕгӕн ма уымӕн ма нӕхи актертӕ ам сты Ирыстоны, мах сӕ нӕ бон у кӕсын, фӕлӕ Уӕрӕсейы чи рбацӕудзӕн, уыдоны цӕмӕй фадат нын уа феныны тыххӕй. Уой туххӕн ма уоми дӕр алкедӕр фӕндуй ӕхе равдесун. Ма фулдӕр мах ба куд фысымтӕ, уомӕ гӕсгӕ син барӕ дӕттӕн ма сӕхе равдесӕнтӕ, мах ба сӕбӕл бачийнӕ кӕнтӕ. Ерс махӕн у иу бӕрӕгбон, цӕгӕйдӕр мӕнӕн дӕр. Зӕрдиагӕй йын арфӕ кӕнын тагъд рӕстӕджы ӕрбахӕццӕ уыдзӕн. Махӕн дӕр уыдзӕн фадат Ирыстоны адӕмӕн, цӕмӕй йӕ уынӕм, уыцы хӕдзармӕ цӕуӕм. Бузныг абон нӕ студимӕ кӕй Стыр бузныг уын. Уӕ бӕрӕгбон уӕхи куыд фӕнды, афтӕ хъӕлдзӕг ацӕуӕд. Бузныг, кӕй ӕрбахуыдтат, уый тыххӕй дӕр, стӕй уӕ рӕсугъд арфӕты тыххӕй дӕр. Фембӕлдзыстӕм ма. Стыр бузныг. Ӕнӕмӕнг. Алина, цы зӕгъыс уӕдӕ? Рекламӕмӕ рахизӕм. Рекламӕмӕ рахизӕм. Реклама. Ацы аз Ирыстонӕн сси тынг ахсджиаг. Фыццӕгӕм апрелы Санкт-Петербурджы Эрмитажы уыди Аланийы бон. Историон-культурон бӕрӕгбон баст уыди Аланийы саргъуыды 1100 азимӕ. Адӕмӕн дзы радзырдтой, нӕ рагфыдӕлтӕ Каталониимӕ куыд баст уыдысты, цавӕр уӕлӕдарӕс сыл уыд ӕмӕ бирӕ ӕндӕр цымыдисаг хабӕрттӕ. Дзерассӕ, уымӕй уӕлдай ма дзы равдыстой тематикон кинонывтӕ Ирыстоны тыххӕй, байхъуыстой Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕм, сӕрмагонд лекцитӕ дӕр дзы кастысты. Фӕлӕ нын бӕстондӕрӕй уыцы стыр бӕрӕгбоны тыххӕй радзурдзысты нӕ уазджытӕ. Уыдон та сты Хъуыссӕты Зӕлинӕ, Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министры хӕдивӕг ӕмӕ Сӕлбиты Тамир, филологон наукӕты кандидат. Уӕ бон хорз! Абон мах дзурӕм ӕрмӕстдӕр ногдзинӕдты тыххӕй, бӕрӕгбӕтты тыххӕй, афтӕ дӕр зӕгъӕн ис, ӕмӕ цы мадзал ацыд, уый дӕр ӕцӕгӕй, ӕвӕццӕгӕн, бӕрӕгбон у. Нӕ, куыд зӕгъут? Ӕнӕмӕнг. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды бафӕрсын, цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уӕм уыдис Санкт-Петербурджы Эрмитажы Аланийы номыл выставкӕ кӕй скодтой? Раст цыма удыбӕстӕ, афтӕ мӕм каст. Уымӕн ӕмӕ Бетырбух дӕр уый Ирыстонимӕ тынг ӕнгом баст у. Ӕмӕ куы бацыдтӕн, уӕд мӕ зӕрдыл уайтагъд ӕрбалӕууыдысты Къостайы сурӕт, ноджы Тугъанты Махарбег, Ӕмбалты Цоцко, Абайты Васо ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй уыцы балц мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыди. Стӕй уӕд мидӕмӕ бацӕуын фадат куы фӕзынди, уӕд нӕ мӕнӕ зынаргъ уазджытӕ куыд вӕййы, афтӕ нӕ буцӕй суазӕг кодтой. Уым дӕр куыд бинонтӕ. Мӕнӕ айразмӕ нӕм, уӕ размӕ нӕм уазджытӕ уыди, мӕ уыдон дӕр бинонты кой кодта. Сымах дӕр, ӕвӕццӕгӕн, куыд бинонтӕ, афтӕ уым Эрмитажы, цыма мӕнӕ уӕхи хӕдзармӕ бацыдыстут, афтӕ. Хер цы мадзал ацыд, уой куыд уӕм кӕсы? Бастдзинад ис Петербургимӕ, афтӕ загътай, фӕхӕстӕгдӕр и бастдзинад Ирыстонмӕ Петербургимӕ? Фӕхӕстдӕр? Ӕнӕмӕнг фӕхӕстӕгдӕр, фӕлӕ ма фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕй руаджы арӕзт ӕрцыд, нӕ, уыцы хъуыддаг стыр вазыгджын хъуыддаг. Фыццаджыдӕр зӕгъон, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Ирыстоны хуыздӕр минӕвӕрттӕ ӕрвыст ӕрцыдысты зонынады минӕвӕрттӕ, аивады минӕвӕрттӕ, мӕнӕ Тамир сӕ разӕй ӕмӕ тырысахӕссӕг ӕцӕгӕй дӕр фыццаджыдӕр ӕнӕмӕнг нӕ республикӕйы хицауадӕн бузныг, Эрмитажы хицауадӕн дӕр стыр бузныг. Мӕнӕ кӕй уынаффӕмӕ гӕсгӕ ӕмӕ кӕй хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ рауадысты уыцы хъуыддӕгтӕ, уыдонӕн дӕр нӕ сӕрӕй ныллӕг кувӕм. Зӕгъӕм, ӕмӕ мӕнӕ сӕйраг наукон разамонӕг уыд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Бзарты Руслан, Ататы Мадинӕ уӕдӕ тынг зӕрдиагӕй бацархайдта уыцы хъуыддӕгтыл. Райдыдта ивгъуыд азы цалдӕр хайы арӕзт ӕрцыд. Фыццаджыдӕр аластой нӕ ахуыргӕндтӕ, нӕ музейты кусджытӕ, бирӕ дзаумӕттӕ алайнаг, скифаг историмӕ чи хауы, ӕмӕ мӕнӕ цалдӕр музейы цалдӕр музейы ӕмбырдгонд ӕрцыдысты уыцы ӕрмӕджытӕ, ӕмӕ дзы фылдӕр уыд ӕнӕмӕнг Ирыстонӕй уыцы дзаумӕттӕй. Стӕй рӕстӕг рацыд, ӕмӕ мӕнӕ уалдзӕджы та сывӕллӕтты аивад ӕвдыст ӕрцыд ӕмӕ сӕ разамонӕг Быдтаты Азӕ аласта Эрмитажмӕ тынг цымыдисаг аивады се сфӕлдыстады куыстытӕ. Уыдон уыдысты нывтӕ, сывӕллӕттӕ чи скодтой нывтӕ ӕмӕ гыкъынатӕ, куклатӕ. Уыдон дӕр уыдысты тынг цымыдисаг. Мах уыдтам нӕ экраныл ды куы дзырдтай, Зӕлинӕ, уӕд дзы цыдысты къамтӕ, уыдтой нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ. Уыцы къамтӕ нын амыны та сӕ ногӕй уынӕм, ахӕм фадат нын ис. Уыцы къамтӕ нын баххуыс кодтой, цӕмӕй сӕ мӕнӕ мах уынӕм. Ирӕттӕ кӕцытӕ цӕрынц Санкт-Петербургы, ӕмӕ мӕнӕ Мадинӕ, Атайты Мадинӕйы кой ракодтам, уый дӕр нын баххуыс кодта. Стыр бузныг ын. Фадат ис, о. Загътай равдысты тыххӕй сывӕллӕтты равдыст, нӕ? Гер, куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй ныртӕккӕ выставкӕ ӕхгӕд ӕрцыди, уыцы мадзал уыди, нӕ? Ӕмӕ дзы сымахмӕ ноджы кастыстут лекцитӕ. Уыцы лекцитӕм фылдӕр ирӕттӕ ӕрбацыдысты ӕви Уӕрӕсейы адӕм ӕви сӕ хай куыд уыди? Фылдӕр дзы ирӕттӕ уыди ӕви фылдӕр Уӕрӕсейы? Алкӕмӕн дӕр уыдис йӕ бар. Ныр фӕндгӕ кӕй кодта, фӕлӕ ӕз ӕй куыд фехъуыстон, афтӕмӕй ӕрмӕстдӕр дӕхи регистраци скӕ, Нӕдӕр билет, нӕдӕр фидыны хабар дзы нӕ уыди. Фӕлӕ уыцы регистраци куы байгом ис, уӕд уайтагъддӕр рабӕрӕг ис, ӕгӕр бирӕ адӕм кӕй сфӕнд кодтой, уый. Ӕмӕ гӕнӕн куы нал уыдис, уӕхӕдӕг дӕр ӕй федтат уӕхи цӕстӕй, ахӕм стыр бынат нӕу. Фӕлӕ бынӕттӕ Цалынмӕ фаг кодтой, уӕдмӕ адӕм цыдысты ӕмӕ цымыдисаг кастысты, хъусгӕ дӕр кодтой, уымӕн ӕмӕ уыцы лекцитӕ уыдысты сӕрмагондӕй арӕзт, цӕмӕй хуымӕтӕджы адӕймагӕн сӕ зӕрдӕ балхӕной, уый тыххӕй. Ныр мӕхицӕй дӕр раппӕлон. Ӕз гогызы кафтыл ӕдзырдтон. Уымӕн ӕмӕ кӕд афтӕ уӕлӕнгай, уӕлӕнгай бакастӕй, цыма бынтон хуымӕтӕг кафт у, фӕлӕ йӕ бындур, йӕ, йӕ мидис бирӕ у, йӕ ныр ууыл бирӕ дзурӕн ис. Стӕй бирӕ цыдӕртӕ, бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ дзы ис ӕмӕ сӕ раргом кодтон адӕмӕн. Ӕмӕ адӕм фылдӕр цӕуыл бадис кодтой? Кафгӕ, кафгӕ дӕр дзы кодтой, заргӕ дӕр дзы кодтой. Хъазт дӕр дзы рауад. Хъазт дӕр дзы скодтат, нӕ? Ноджы Бахатыр кӕнут, Тамир ӕрмӕст гогызы кафты кой нӕ кодта, ӕндӕр цымыдисаг хабӕртты кой дӕр кодта ӕмӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын куы райдыдта, уӕд адӕмы йӕхимӕ ӕркӕсын ӕмӕ ӕрхъусын кодта. Стыр бузныг, Тамир. Ууыл уӕлдай дзурын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ фыццӕгӕм апрел у фыццаджыдӕр Къостайы мысӕн бон, стӕй Мария Ясыняйы мысӕн бон баиу сты уыцы ӕмӕ уыдоны кой дӕр скодтам. Ӕнӕмӕнг тынг мӕ фӕнды алкӕйы тыххӕй дӕр куы радзуриккам нӕ минӕвӕрттӕй, уымӕн ӕмӕ алчи дӕр сӕ сӕ куысты хай, сӕ удварны хай бахастой уыцы равдыстмӕ, равдыстмӕ. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Ранымайон сӕ, нӕ? Ӕхсызгон сын уыдзӕн фадат Цуциты Аслан, Мамиаты Миша, уӕдӕ Тамир йӕхӕдӕг, Зӕлинӕ, мӕскуыйаг ахуыргонд Албегаты Зӕлинӕ, стӕй Дзылиаты Дзерассӕ, ма кӕй ферох кӕнон. Рагуленко Сергей. Ӕнӕмӕнг. О, нӕхиуӕттӕ дӕр. Дмитрий Асратян. О, уыдон дӕр. Ӕмӕ сын стыр бузныг стӕм, уымӕн ӕмӕ Эрмитажы кусджыты ныхӕстӕм гӕнгӕ ныхӕстӕм хъусгӕйӕ нӕ, уыдон афтӕ загътой, ӕмӕ тынг аивӕй, рӕсугъдӕй, ӕгъдауджынӕй ӕмӕ цымыдисагӕй равдыстам нӕ истори, нӕ культурӕ, нӕ аивад. Зӕгъӕм, алкӕддӕр афтӕ вӕййы, мӕнӕ цыдӕр сплан кодтай ӕмӕ ӕви хуыздӕр рауайа, ӕви дзы кӕцыдӕр хабӕрттӕ рауайынц. Ацы мадзал куыд уыди, куыд сымахӕй куыд хъуыды кодтат, афтӕ рауад ӕви ма ноджы хуыздӕр? Бирӕ хуыздӕр. Бирӕ хуыздӕр. Уымӕн нын фадат дӕр фӕци нӕ наукон иртӕстыты фарстатӕ дӕр радзурын, стӕй куыддӕр мӕнӕ ноджыдӕр бузныг зӕгъын хъӕуы Анастасия Чижовайӕн. Уый у скӕсӕны хайады кусӕг, Эрмитажы кусӕг ӕмӕ алкӕддӕр махимӕ уыди, алкӕддӕр нын ӕххуыс кодта, стӕй Михаил Борисович Петровский дӕр махӕй дард нӕ цыд. Алы ран дӕр махимӕ уыд, арфӕтӕ нын кодта, чингуытӕ дӕр нын лӕвар кодта ӕмӕ тынг ӕхсызгонӕй архайдта махимӕ. Куыд уӕздан фысым, афтӕ. Салам дӕр нын радта йӕ райдианы уӕ къахырбавӕрд амонджын уыд, стӕй фӕндараст дӕр нӕ уый ракодта. Ӕмӕ ӕхсызгон куы нӕ уыдаид махӕн не ппӕтӕн дӕр. Раст. Чысыл раздӕр бафарстон, зӕгъгӕ дзы ирыстойнӕгтӕ бирӕ уыди мӕнӕ лекциты. О, Вина, уый хуымӕтӕджы нӕ бафарстон, ам? Хуымӕтӕджы фарста. Алина хуымӕтӕджы никуы ницы бафӕрсы. Уӕлдай ӕхсызгондӕм цы фӕкаст, бирӕ ӕрыгон фӕсивӕд дзы уыд. Ирӕттӕй дӕр, иннӕ адӕмтӕй дӕр. Ӕмӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уый дӕр зӕгъын хъӕуы, мӕнӕ ирон адӕм скифаг, сарматаг, алайнаг историмӕ ӕнӕмӕнг бар кӕй дарынц, гуырысхойаг ӕппындӕр нӕ уыд, уый. Раст зӕгъын, Тамир? Разы дӕн, уӕллӕй, уымӕн ӕмӕ ӕцӕгдӕр йӕ ныр уыцы ӕрмӕг иу ран ӕмбырд никуыма ӕрцыд. Ӕнӕуи алчидӕр ӕй зоны, мӕнӕ махмӕ нӕ национ музей, университеты музей, Мӕскуыйы дӕр историон музей, ноджы Хурыскӕсӕны музей, Бетырбухы. Фӕлӕ иумӕ сӕ куы рамбырд кодтой, уӕлӕдарӕсӕй райдай, стӕй уӕд бӕхы ифтындзын дзаумӕттӕм ахӕц. Хотыхтӕ, хӕцӕнгарз, къахы дзаума, бирӕ-бирӕ цыдӕртӕ. Ӕмӕ сӕм куы ркастӕн, уӕд мӕнӕ цыма нӕ рагфыдӕлты бынтӕ мӕхи цӕстӕй федтон, афтӕ мӕм фӕкаст. Уым, мӕмӕ гӕсгӕ, тынг бирӕ хъӕздыг уд ӕнкъарӕнтӕ уыдаиккой. Кӕд мын бар дӕттут, уӕд уал мӕнӕ ӕрмӕг фенӕм, цӕмӕй нӕм рӕстӕг ӕрбарвыстой нын арфӕтӕ. Ныртӕккӕ уалдзӕг ӕрцыди. Уалдзӕг ногдзинӕдтӕ сты, ног ӕнкъарӕнтӕ, зӕгъгӕ. Махӕн мӕнӕ ирыстойнӕгтӕ алы бӕстӕты чи цӕрынц, уыдон ӕрбарвыстой салӕмттӕ ӕмӕ уалдзӕджы арфӕтӕ ӕмӕ сӕм бакӕсӕм, нӕ? Ирыстон адӕм, Қазақстанӕй уын зӕрдиаг салам! Арфӕ уын кӕнӕм уӕ фӕндтӕ сыхӕст уӕд! Уӕ хорздзинӕдтӕ махмӕ хъусӕд! Уалдзӕг куыд рӕсугъд у, афтӕ уӕ цард рӕсугъд уӕд! Алхӕдӕр Ирыстоны нӕ зӕрдӕйы ӕмӕ нӕ куыдыты. Уӕ бонтӕ хорз ӕмӕ фарнон бадзурӕт Ирыстоны адӕм ӕмӕ фӕрнӕйдзаг уӕд уал кӕй хӕдзар дӕр. Мӕнӕ ам кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Амыры кӕй стӕм ӕртӕккӕ, мӕ лӕппутимӕ куыстмӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм. Ӕмӕ уын стыр салӕмттӕ ӕмӕ ацы уалдзӕг цӕй рӕсугъдмӕ цӕй хъарм у, ахӕм салӕмттӕ нырвитӕм уе ппӕтӕн дӕр Ирыстоны фӕсивӕдӕй, ирон адӕмӕн. Мӕнӕн дзӕбӕх мӕ хъӕлдзӕг ут не ппӕт дӕр. Уӕ бонтӕ хорз, Ирыстоны адӕм! Ӕз уӕм фыссын Израилӕй. Тренировкӕтӕм фӕцӕуын. Абон ам улӕфӕй бон у. Уалдзӕг райдыдта, ӕмӕ хъарм у, тӕвд у, фӕлӕ уӕддӕр мысын Ирыстон. Мӕ зӕрдӕмӕ зӕгъы бирӕ хорздзинӕдтӕ. Дзӕбӕх мын ут, ӕнӕниз ӕмӕ амондджын ут. Ацы рӕсугъд уалдзӕджы. Уӕ бонтӕ хорз, мӕ уарзон Ирыстон! Стыр салам уын ӕрвитын Германийӕ. Медойтӕ дӕн, Алинӕ у мӕ ном. Куыд уынут, уалдзӕг нӕм ӕрбацыд, ӕмӕ уый фӕдыл уын арфӕтӕ кӕнын. Ӕрдз ам тынг рӕсугъд ӕмӕ диссаг у, фӕлӕ Рейнмӕ гӕсгӕйӕ уӕддӕр Терчы фенынмӕ бӕллын. Нӕ кӕстӕртӕ, нӕ хистӕртӕ, мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, амонддзинадӕй, хорздзинадӕй хайджын ут алкӕддӕр а зӕххыл. Дзӕбӕх ут, ирон адӕм! Сослан мӕ ном. Джиотӕй дӕн Таймуразы фырт. Алы бон мӕ райгуырӕн бӕстӕйыл фӕхъуыды кӕнын. Ӕмӕ фидар ут, кӕрӕдзи уарзгӕ, кӕрӕдзи мбаргӕ. Не гъдау, нӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ нӕ фыдӕлты куыд никуы рох кӕнӕм, Хуыцау нын ахӕм амонд раттӕд. Чидӕриддӕр йӕ хӕдзары къӕсӕрӕй ахызти, уымӕн Уастырджи хуысгӕнӕг уӕд, раст фӕндаг ут, Уӕлахиз ут ирон адӕм, дзӕбӕх ут! Тынг рӕсугъд арфӕтӕ ракодтой мӕнмӕ гӕсгӕ ирон адӕм. Мӕнӕ нӕ хорз студийы уазджытӕ ӕрцӕуӕнт уыцы арфӕтӕ уалдзӕг ӕрхӕццӕ ӕмӕ уын ног ӕнкъарӕнтӕ лӕвар кӕнӕд. Бузныг абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут. Рӕстӕг афтӕ тагъд ацӕуы. Фӕлӕ ма мӕнӕ цыдӕр ныв уынын. Зӕлинӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ ацы ныв дӕумӕ хауы, нӕ? Куыд ӕй зонын, Фӕнды нӕ афтӕмӕй лӕмбынӕгдӕр базонын. Цы уаид, цыма майдан у. Уыцы хӕрзиуджытӕ нын ӕнӕнхъӕлӕджы Бытаты Азӕимӕ Петербургы цӕрджытӕ балӕвар кодтой, ӕцӕгӕй дӕр тынг ӕнӕнхъӕлӕджы. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн архайын хъӕуы, цӕмӕй Арфӕ дын кӕнын. Бузныг, абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут. Стыр бузныг. Алинӕ, гыццыл та нӕ ӕвӕццӕгӕн айрох ис. Ис нӕм лӕвӕрттӕ, къафеттӕ, уӕдӕ хиконд къафеттӕ лӕвар, зӕгъгӕ. Адджын цард кӕнут. Ацы къафеттӕ куыд адджын сты, ахӕм адджын цард кӕнут сымах. Фӕлӕ нӕ телеуынадмӕ кӕст афтӕ ма банхъӕлут. Фыццаг уазджытӕн дӕр балӕвар кодтам, фӕлӕ рекламӕйы рӕстӕг. Ныр дӕр та ӕрхӕццӕ и реклама. Тираши рауай, Марта. Ой, ой, Алина. Уынадон та цы сты, чи сӕ фӕуагъта? Муха, Алина, цыты та ссардтай, мӕнӕ ма Забук, хур, Забук, дӕхи взӕр куы дарай, нӕ дӕхимӕ кӕс. Чи сӕ ныууагъта, чи, мӕнӕ ма диссӕгтӕ, адон кӕм. Ага, Алина, ӕз ӕй бамбӕрстон. Мӕнӕ нӕхи Сӕрмӕт, Сӕрмӕт. Емӕ уӕдӕ бонтӕ хорз. Алина, ӕз ӕй бамбӕрстон. Ӕвӕццӕгӕн йӕ ног проекттӕ сты, Алина. Цавӕр проект? Хӕххон дзигло, йӕ амонӕг та Уртаты Сӕрмӕт. Нӕхи кусӕг. Ӕрбад-ма, дыууӕмӕй ма цы нӕ Ныхас кӕнӕм, абон ногдзинӕдтыл ныхас кӕнӕм, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн. Сӕрмӕт, фӕлӕ ма мӕ искуы нӕ зыдтон, ног проект ын рацыди. Рацыди, рацыди. Хӕххон дзигло. Азираши зондзӕн, цы дзы кусы ӕмӕ? Уртаты Сӕрмӕт йӕхи ӕвзары алы кусӕнгӕрзтимӕ архайыны, алы хъӕутӕм ацӕуы, кӕм губак кӕны, кӕм картоф садзы, кӕм дзӕбугӕй архайы. Дзерассӕ мӕ гӕсгӕ продюсер дӕ, тынг хорз сӕ зоныс хабӕрттӕ. Зӕгъ-ма мын, Сӕрмӕт, ер ды ныридӕгӕн мӕ гӕсгӕ иунӕгӕй куыд автор, афтӕ зӕгъӕм, нырма нӕ архайдтай, нӕ? Уый дӕр ногдзинад у. Ног студимӕ ма бакӕс, дӕр ног проект рауагътай. Ног студи. Уӕдӕ, стӕй уӕдӕ мӕхи фыццаг хатт афӕлвӕрстон, куыд автор. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Уӕдӕ. Зӕгъ ма мын, хер куыд куыд ересы дыууӕ хъуыддаджы зӕгъӕм, куыд автор, ӕвӕццӕгӕн, мӕ бӕрнондӕр у, хер дӕхӕдӕг алы хъуыддагыл дӕр хъуыды кӕнай, уӕд бӕрнондӕр у? Бӕрнондӕр у, стӕй дзы куыст дӕр фылдӕр ис. Бабар кусын. Ӕмӕ цавӕр зындзинӕдты сӕмбӕлдтӕ проектыл куы архайдтай, уӕд? Фыццаг зындзинад уыд, ӕвӕццӕгӕн, адӕмы ссарын. Уымӕн ӕмӕ цӕуыл кой кӕнӕм, уыдон ахӕм дӕсныйӕдтӕ сты, мӕнӕ раздӕр ирон адӕймаг йӕ ӕрвылбоны царды цы куыста, уыдон. Мӕ бирӕтӕ уыцы хъуыддӕгтӕ нал кӕнынц. Мӕ ахӕм адӕмы ӕнцон ссарын нӕ вӕййы. Ӕнцон ссарын нӕу. Фӕлӕуу-ма, Херзирасы хабӕрттӕ зоны, фӕлӕ ӕз мӕхи цӕстӕй цалынмӕ нӕ фенон, ӕмӕ мӕ нӕ уырны. Ӕрмӕг ӕрцӕттӕ кодтай, цӕмӕй йӕ фенон, ӕмӕ цы кусыс ды сӕрмӕт? Алинӕимӕ афтӕ ӕнцон нӕу. Цытӕ дзурыс, мӕн нӕ уырны. Кӕм и кӕм ӕрмӕг фенӕм ӕй, ӕмӕ. Ама рауадзут ӕй, ӕмӕ йӕ фена. Фӕстӕдӕр мын ӕй равдисдзынӕ дӕхӕдӕг. Загъта, абон дам нӕ а, фӕстӕдӕр. Изӕрӕй. Нӕдӕр сайын. Зӕгъ-ма, мӕнӕ ӕрбахастай дзӕбуг, мӕнӕ хырхус у. Ацы хабӕрттӕй мӕнӕ цалынмӕ нӕ райдыдтай автор, авторы куыст кӕнын, нӕ, мӕнӕ ацы проектыл кусын, уӕдмӕ дӕхӕдӕг иу хӕдзары хабӕрттӕ кодтай? Куыннӕ кодтон. Мӕ мын уымӕй дӕр ма ӕнцондӕр у мӕ куысты. Уымӕн ӕмӕ хӕдзар цы нӕ бахъӕуы. Кӕм уӕлдайдӕр хъӕу куы цӕрай, хохы. Мӕ гыццыл куы уыдтӕн, уӕд уым цардтӕн ӕмӕ алцыдӕр иу бахъуыдис. Кӕм хырх райсын, кӕм дзӕбуг, алцыдӕр. Алинӕ, мах дыл гыццыл сӕрмӕтимӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахынджылӕг кодтам ӕмӕ дӕ асайдтам. Ӕрмӕг цӕттӕ у. Ничи сын Мӕнӕ айразмӕ куыд кодтат, афтӕ ма равдисут мын. Ӕмӕ йӕ фенӕм. Мӕнӕ уырны, йе сӕрмӕт дзӕбугӕй архайы, афтӕ дарддӕр. Бӕрзонд мӕсыджы сӕрыл лӕууын. Ӕнӕхъӕн ком цыма мӕ къухты и. Ребята, ӕмӕ хордӕр хӕрын Афтӕ сӕ. Давай, давай. Кӕрӕдзиуыл, нӕ? Писыртӕ кӕм стут? Давай, давай. Джызӕлы уынгты ауайон, уазӕгуаты бауайон. Ауӕдӕ. Мӕнӕ сты уӕрыччытӕ. Ӕддӕмӕ дӕр, дам, сӕ ис рауадзӕн, ам мӕнӕ сӕхи аирхӕфсынц. Ауӕдӕ мах цы рауадзӕм? Рауайут, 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 рауайут. Ер дӕ сӕр сӕр хъахъхъӕнын ӕркӕ дӕ сӕрыл. Кӕс-ма, сӕрмӕт йӕхиуыл Тӕрсын дзы хъӕуы, нӕ? Йӕ сӕрыл дӕр акодта, мӕнӕ цыдӕр диссаджы худ. Сӕрмӕт, зӕгъ-ма мын, хер дарддӕр ма кусдзынӕ ӕмӕ кусдзынӕ уыцы проектыл, ӕвӕццӕгӕн ма афтӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, нӕ? Уӕдӕ райдыдтам уӕдӕ адарддӕр кӕндзыстӕм. Ауадзӕм ма йӕ. Ауадзӕм ӕй. Мӕнӕ дын гыццыл къафет балӕвар кӕндзыстӕм. Бахъӕлдзӕг кӕн дӕхи, дӕ зӕрдӕ дын барухс кӕнӕм. Лӕвар. Тынг адджын къафет, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн. Ис ма нӕм уазджытӕ. А, сӕрмӕт, зӕгъ-ма мын, зарын архайдтай, зарын дӕр тынг хорз у. Кусӕнгӕрзтӕй куыд архайа, афтӕ нӕ? Зарын уарзын. Ӕмӕ дын уайы? Райсомӕй куы сыстын, уӕд Ӕмӕ дын уайы? Уайы, цытӕ дзурыс? Уайы, нӕ уайы заргӕ, кӕд дӕ зӕрдӕ Мах та йӕ зонӕм, кӕмӕн уайы, ахӕм адӕмы. Мах ауадзны? Куыннӕ. Бузныг дын. Бузныг сымахӕн лӕварӕн. Дзӕбӕх у, дзӕбӕх у. Рацу ма, Дзерассӕ, базонгӕ уыдзыстӕм. Мӕнӕ ма ахӕм Сӕрмӕт ацу, бузныг дын. Дӕ куыстытӕ кӕн. Мах та нӕ уазджытимӕ базонгӕ уӕм ӕрбадмӕ, Дзерассӕ. Уӕ бонтӕ хорз. Уӕ бон хорз, уӕ бон хорз. Гьер нӕ уазджытӕ та сты зарӕггӕнджытӕ, уый зоныс? Зарӕггӕнджыты трио. Трио, зӕгъгӕ. Фыццаджыдӕр такой афӕрсынӕн, нырма уын ном нӕма и, нӕ? Нӕма. Уыдзӕн? Тагъд рӕстӕджы Хуыцауы фӕндӕй. Чи зоны, ма йӕ нӕ эфиры дӕр ӕрхъуыды кӕндзыстӕм уӕдӕ, Алинӕ. Сӕ ном, сӕ нӕмттӕ дӕр сын уыд, зӕгъӕм. Ацы ӕрыгон лӕппутӕ сты Гуларты Родион, Гуычмӕзты Инал ӕмӕ Гозойты Георги. Махӕн тынг ӕхсызгон абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут, уымӕн ӕмӕ а фӕстаг рӕстӕг арӕх хъусын ӕрмӕстдӕр уый мӕнӕ лӕппутӕ зарын, зӕгъгӕ, трио ӕмӕ афтӕ аив зарынц, афтӕ рӕсугъд. Мӕхӕдӕг дӕр бацыдтӕн, фехъуыстон ӕй, ӕцӕгӕй дӕр тынг рӕсугъд у, тынг аив. Фӕлӕ нырма бӕлвырд нӕ зонын, профессионалон исчи у зарӕггӕнӕг, ӕвӕццӕгӕн мӕ ды, нӕ, Георги? Ӕз фӕдӕн ахуыр. Фӕдӕ ахуыр. Сымах та хӕдахуыртӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Мӕхӕдӕг хӕдахуыр, Инал нӕма ахуыр кӕны уый дӕр, фӕлӕ мӕнӕ Георгий уже дипломированный специалист. Аха. Инал ахуыр кӕны студент у, нӕ? Студентты колледжы. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, куыд ӕй зӕгъон, растдӕр зонын ӕй, ӕмӕ дӕ ныййарджытӕ дӕр аивадимӕ тынг ӕнгом баст кӕй сты, уый, ӕмӕ дын сӕ курдиат балӕвар кодтой, зӕгъӕн ис. Афтӕ у? Дзӕгъӕлы нӕ райдыдтай уӕдӕ ды дӕр уыцы куыст кӕнын. Мӕ мад дӕр аивады кусӕг у, мӕ фыд дӕр аивады кусӕг у, мӕ Бачкӕнӕс дӕр уыдонмӕ гӕсгӕ. Алкӕддӕр мӕнӕ исты, зӕгъӕм, къорд куы фӕзыны, уӕд дзы чидӕр вӕййы, мӕнӕ чи сразӕнгард кодта. Сымахӕй уе ртӕ дӕр уыдыстут ӕви иу адӕймаг загъта, цом мӕ зарын райдайӕм иумӕ, зӕгъгӕ? Ӕцӕгӕн ӕртӕйы дӕр. Ӕртӕйы дӕр? Не ппӕтмӕ дӕр уыдис ахӕм хъуыдытӕ, мӕнӕ ӕртӕйы, зӕгъгӕ, исты азарын хъӕуы, ӕмӕ фыццаг Иналимӕ аныхас кодтон, ӕмӕ уый дӕр мын сразы ис. Стӕй уӕд аныхас кодтам ӕмӕ дзуры, ӕртыккаг лӕппу дӕр, дам, нӕм ис, зӕгъгӕ. Мӕй фӕстӕ Родионы дӕр нӕхимӕ ракодтам, афӕлвӕрстам ӕмӕ Мӕ сын дӕр нӕ загъта. Кӕй зӕгъын Ӕмӕ дзӕбӕх-дзӕбӕх нӕ хабар фӕрӕстмӕ ӕмӕ ныронг архайӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй архайӕд иу къорды, уый тыххӕй хъуамӕ хъӕлӕстӕ дӕр кӕрӕдзиуыл хорз бадой. Герой кӕд сбӕлвырд кодтат? Йӕ фыццаг рӕстӕджы тынг зын уыди. Уый гыццыл ӕндӕрхуызон тембртӕй алкӕмӕн дӕр. Ӕмӕ фыццаг рӕстӕджы фыццаг дыууӕ хатты уыдис зын. Стӕй уже кӕрӕдзи куыд бамбӕрстам, куыд царды мидӕг дӕр, куыд зарыны мидӕг дӕр. Йе бирӕ ӕнцондӕр у мӕ кусӕм ууыл дӕр. Инал, зын дын у хистӕртимӕ кусын? Хистӕр нӕу? Ӕнцонтӕй архайыс? Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы дӕр бӕрӕг вӕййы. О, да. Лӕппутӕ, зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, цавӕр ногдзинӕдтӕм хъуамӕ мах ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм тагъд рӕстӕджы? Ног зарӕг зӕгъӕм. Цӕттӕ кӕнӕм, сабыргай цӕттӕ кӕнӕм. Уыдзӕнис иу зарӕг дӕр нӕ, фӕлӕ цалдӕр уыдзысты. Иу зарӕг рауагътам ӕмӕ уал ӕркастыстӕм, адӕм, адӕм ӕм куыд кӕсынц, цы цӕстӕнгасӕй йӕм кӕсынц. Адӕмӕн зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕ ахӕм хъуыды рацыдис, дарддӕр архайын хъӕуы, зӕгъгӕ. Цӕмӕй мӕнӕ къорд архайы тыххӕй хъуамӕ зӕгъӕм, ер аивады кусджытӕ арӕх вӕййынц куыддӕр тызмӕг, иу бон тызмӕг, иннӕ бон хъӕлдзӕг ӕмӕ цы хабӕрттӕ дӕр хъуамӕ кӕрӕдзиуыл сбадой, цӕмӕй мӕнӕ кӕрӕдзи мбарат. Ома, уӕ удтӕ дӕр хъуамӕ кӕрӕдзиуыл сбадой. Ӕви ӕрмӕстдӕр заргӕ кӕн хорз, кӕрӕдзимӕ Бахудтыстут, вӕццӕгӕн хылтӕ дӕр акӕнут. Хылтӕ тъысна нӕ фӕкӕнӕм. Къухы никуы бавналӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕма хъуамӕ уды спада, стӕй уже зарӕг любой хъуыддаг дӕр афтӕ. Дзерассӕ, куыд дӕм кӕсы, сӕ удтӕ кӕрӕдзиуыл сбадтысты? Афӕрсӕм сӕ. Афӕрсӕм сӕ уӕдӕ. Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы, ӕз дӕр ууыл хъуыды кодтон. Уӕдӕ сын чысыл Кӕрӕдзи хорз зонут ӕви нӕ? Ныридӕгӕн афӕдзы бӕрц архайут уӕ къорд? Нырма нырма гӕсгӕ Фӕлӕ уыцы цыбыр рӕстӕгмӕ кӕрӕдзи хорз базыдтам, бирӕтимӕ дӕр базонгӕ стӕм иууылдӕр. Ныртӕккӕ йӕ сбӕлвырд кӕндзысты. Баиу сты, ӕвӕццӕгӕн, адон дӕр афтӕ. Зӕгъут ма, уӕдӕ ӕрфарст скӕнӕм цалдӕр фарстӕ. Гъер уӕд тызмӕгдӕр чи у? Тызмӕг зӕрдӕх. Ага. Чи у сымах? Мӕнӕ Георгий. Георгий, Разӕггӕй нӕм ахӕмтӕ нӕй. Нӕй. Ер исты хъуыды нӕм куы вӕййы. Афтӕ нӕ хъуыды кӕнынц. Дӕумӕ цӕмӕдӕр бакастысты. Исты хъуыды нӕм куы вӕййы, уӕд ӕрбадӕм ӕртӕй дӕр, аныхас кӕнӕм. Кӕмдӕр цыдӕр дуртӕ дӕр вӕййы, нӕ? Кӕйдӕр загъдау, афтӕ йӕ зӕгъдзынӕн. Ӕмӕ хъуамӕ иу хъуыдымӕ ӕрцӕуӕм ӕртӕй дӕр, ӕрмӕстдӕр уӕд нӕ хъуыды адӕммӕ рацӕуы. Цӕттӕ куы вӕййы, уӕд. Уӕдӕ ма мын зӕгъут, хъӕрдӕр та уӕ чи зары? Хуыздӕр зӕгъӕм. Хъӕрдӕр мӕхӕдӕг. Хъӕрдӕр Георги. Хуыздӕр ӕни зоны, фӕлӕ хъӕрдӕр Георги. Арӕхдӕр уӕ чи фӕрӕди, зӕгъут ма? Инал ды дӕр йӕхӕдӕг разынди. Кӕстӕр у рӕдийаг. Ӕмӕ Иналӕй ницы рауадаид, уымӕн ӕмӕ уымӕн у ныллӕг тембр ӕмӕ уый та у бындур, зарӕгӕн йӕ бындур вӕййы. Раст зӕгъгӕйӕ, зыдтон ӕй Инал сымахӕй кӕстӕр кӕй ӕмӕ мӕнӕ куы уыдтӕн концертӕй схонон куыд хуыздӕр у. Ӕмӕ уӕд Иналмӕ кастӕн, мӕ кӕстӕр у, фӕлӕ-иу мӕнӕ мӕнӕ-иу бацыди мӕ ома ам ды зардзынӕ ныртӕккӕ куыддӕр цӕстдары ӕмӕ цыма мӕнӕ хистӕр у, афтӕ мӕм касти цӕгӕй цӕмӕй Махӕн нӕ гыццыл къорды сами кӕстӕр у Инал. Фӕлӕ мах куыд хистӕртӕ Иналӕн радтам бар, цӕмӕй нӕ къорды райса йӕхимӕ. Мӕ цыдӕриддӕр хъӕуы репертуар айзагӕ иуылдӕр, иу дӕр сӕ кӕнӕ Инал. Ӕмӕ фылдӕр ног хъуыдытӕ кӕмӕ вӕййы? Иналмӕ. Иналмӕ. Уымӕн ӕмӕ уый тыххӕй ног цӕстӕнгас ӕмӕ уый тыххӕй. Ӕрыгӕттӕ загътат ӕмӕ ис нӕм ӕрмӕг уыдтӕн. Фӕлӕ мах ныртӕккӕ нӕ равдыст фӕуынмӕ хъавы, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Рӕстӕг ма нын ис Дзерассӕ. Уӕдӕ аныхас кӕнӕм гыццыл Мӕнӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсын тагъд рӕстӕджы мах фехъусдзыстӕм заргӕ куыд кӕнынц, уый. Заргӕ. Уый размӕ та бакӕсдзыстӕм ӕрмӕгмӕ. Уал сӕ бауадзӕм, иу цалдӕр ныхасы ма зӕгъой. Зӕгъут ма, лӕппутӕ, гъер зӕгъӕм фӕлмӕндӕр зӕрдӕ кӕмӕн ис махӕн? Мӕнӕ Родион. Родион. Ай у ахӕм диссаджы адӕймаг ӕмӕ йӕ уд ахӕм диссаг у, цыфӕнды зындзинад дӕр куы рауайы, уӕддӕр Радик куыд фӕлмӕнзӕрдӕйӕ бацӕуы уыцы хабармӕ, зӕгъӕм адӕймаг арӕх нӕ фенын. Мӕ бон зӕрдиаг у зӕгъын. Кӕсут. Хазирашы куыд загътай, афтӕмӕй равдисӕм. Уый тыххӕй мӕ тынг фӕнды фехъусын уӕ зарӕг. Хорз, ӕз дӕр ӕй фӕрӕвдздӕр кӕндзынӕн ацы хабар. Бузныг, абон кӕй ӕрбацыдыстут, стыр бузныг уын. Тагъд рӕстӕджы мӕнмӕ гӕсгӕ ма ноджы-ноджы цавӕрдӕр зарджытӕ ныр дӕр уын тынг бирӕ сты. Ӕмӕ ӕмбӕлдзыстӕм. Махӕн дӕр фадат уыдзӕн, цӕмӕй бацӕуӕм, байхъусӕм. Чи зоны, мах дӕр зарын райдайдзыстӕм. Аха, уӕдӕ афтӕ дӕр нӕ. Хондзыстӕм. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Ӕрмӕгмӕ уал бакӕсӕм. Зӕгъ-ма мын дӕ хорзӕхӕй, цӕхӕрадоны цытӕ фӕкусыс дӕ ныййарджытимӕ? Мах архайӕм, уже хъӕдӕн скодтам картоф, къахӕм цӕхӕрадоны. Махмӕ уже малина ис, о, мама мӕ хотимӕ. Хъазӕм. Ӕзнон та мах магазин скодтам, фӕхъазыдыстӕм. Ӕз дӕн Кокойты Рианӕ. Рианӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕддейы та цӕмӕй фӕхъазут? Мӕнӕн и ӕфсымӕр, йӕ ном хуыйны Чеве. Мӕ мах алыхатт дӕр уалдзӕг куы ӕрцӕуы, уӕд мах алыхатт дӕр быдыры фӕратӕх-батӕх кӕнӕм. Нӕуый ратӕх-батӕх фӕкӕнут ӕви истӕмӕй фӕхъазут? Истӕмӕй фӕхъазӕм. Мӕ дӕ уарзондӕр хъазт цавӕр у? Догонялкӕтӕ. Догонялкӕтӕ. Мӕ мӕнӕ хӕдзармӕ куы рбацӕуыс урочыты фӕстӕ, уӕд дӕ цӕхӕрадонмӕ нӕ арвитынц? О, ацӕуы мах дедумӕ бабуимӕ фӕбухӕм. Мама мын деду афтӕ зӕгъы, уалдзӕджы дам ницы куы нӕ бакуса, уӕд дам фӕззӕджы ницы бахӕрдзынӕ. Мах уеддӕмӕ рацӕуӕм хъазӕм, дедуимӕ уый цӕхӕрадоны фӕкусӕм. Ӕз ме мбӕлттӕм фӕдзурын ӕддӕмӕ ӕмӕ рахъазӕм футбол, мӕнӕ хур куы ракӕсы, уӕд. Ӕз дӕн Гагиаты Роберт. Роберт, дӕ хорзӕхӕй зӕгъ-ма мын ӕй, уалдзӕджы дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цы фӕцӕуы? Дедуйын ӕххуыс кӕнын. Картофтӕ садзын, уырыдзы, къабускатӕ, морковтӕ ӕмӕ джитритӕ. Дӕ уарзондӕр мӕй цавӕр у уалдзӕджы? Апрель. Цӕмӕ? Пасха. Ороты Камила. Замманай ном. Камила, цавӕр ӕмдзӕвгӕ мын радзурдзынӕ ды? Суадон. Суадон хӕхбӕсты иу бӕрзон ран рӕзыд рӕсугъд дидинӕг. Стъалытӕ ӕмӕ хуры тынтӕ цардысты йӕ сыфтӕртыл. Дардмӕ тӕмӕнтӕ калдта, фӕлӕ скодта хус рӕстӕг. Дидинӕг ӕрынкъард, йӕ рӕсугъд сӕр ӕркъул. О, мӕн кӕддӕр дӕ цӕстытӕ рӕвдыдтой, Дӕ уындӕй никӕд бафсӕстӕн чызгай. Фӕлӕ уӕддӕр дӕ уардыстӕн нӕ зыдтон, Мӕ уарзтӕй дард фӕлидздзынӕ тӕргай. Фӕлӕ уӕддӕр дӕ уардыстӕн нӕ зыдтон, Мӕ уарзтӕй дард фӕлидздзынӕ тӕргай. Мӕ уд лӕууа, уӕддӕр ӕдзух дӕу мысы. Дӕу ферох кӕнын не суыдзӕн мӕ бон. Ӕнкъард сагъӕсты химидӕг фӕтыхсы. Куыд зӕгъон ныр дӕ цӕстытӕн хӕрзбон? Ӕнкъард сагъӕстӕ химидӕг фӕтыхсын. Куыд зӕгъон ныр дӕ цӕстытӕн хӕрзбон? Ӕз федтон дӕу ды ацыдтӕ мӕ фӕрсты. Зынӕрвӕссонӕй ракастӕ мӕнмӕ. Ӕххуыссӕг ӕхсӕв стъалыты фӕфӕрсын, Кӕмӕн зӕгъон мӕ сау катай, кӕмӕн? Ӕххуыссӕг ӕхсӕв стъалыты фӕфӕрсын, Кӕмӕн зӕгъон мӕ сау катай, кӕмӕн? мысы. Мӕ хъизӕмарӕн нал вӕййы кӕрон, фӕлӕ уӕддӕр сауӕрфыг дӕу мысы. Дӕу ферох кӕнын не суыдзӕн мӕ бон. Фӕлӕ уӕддӕр сауӕрфыг дӕу мысы. Дӕу ферох кӕнын не суыдзӕн.